Reykjavík síðdegis á Bylgjunni, það nú, hún hefur vætið mikla athygli auglýsing sem að birtist í blöðum í morgun, þar sem að hópur fólks skorar á stjórnvöld að halda áfram með uppbyggingu spítalans á þeim stað sem að búið er ákveð að hann verði, þannig að við gamla Landspítalan. Kvikum hvergi, við stiðum tafalaus uppbyggingu Landspítala við hringur. Við vorum á dögunum einmitt að ræða auglýsingu frá hinni fylkingunni, en það var á annað hundrað fagmenn, má segja, bæði læknar og hjúknarlið og svo arkitektar og skipulagsfræðingar. Og fleiri fræðingar voru að tjá sig það að þarna ætti hann ekki að vera og það ætti bæri að endurskoða af ýmsum ástæðum þessa staðsetningu og þessi auglýsing sem byrtist í dag hún eiginlega svar við því eða konar tvær fylkingar. Á, það einhver smá kanónu sem að reyta nafnsett þarna undir, þetta eru fyrirrandi heilbrigðisráðherrar og forseti og landlækni núverandi þannig að þetta einhver aukvisa sem að vilja klára málið. Nei, báðum fylkingum það þannig en þetta svona ber keim af því að kvikum hvergi auglýsingin eins og það sem orðað í henni það búið að samþykja þetta alþingi búið að samþykja þetta staðsetning og veita fé og nú ærin kostnaður komin í alla áratuga langa skipulagningu en látum það liggja með til hluta eigum við að halda þessu áfram af því að málið það langt gengið en það maður sem heitir Hermann Guðmundsson Já, sem að hefur nú haft skoðanir og er akkurat í hinni fylkingunni sem að tala fyrir því að ný staðsetning verði fundin og Hermann á línu, komdu sæl? Sæl. Já, sæl og bless, sæl er fóður. Já, það er ekki margir sem að, já, hvað segir maður, þóra tjá sig að því að máliði komið svo langt? Það er að segja tjá sig á hinnbúin. Já, ég held við eigum aldrei að vera neitt smeykuð að tjá okkur við búin og í þannig ríki að öllum er frálst að tjá skoðinni sínar en ég tótt í hóp þessa ágæta fólk sem að hefur haft þessa hugsjón að við höfum að byggja betri spítala og betri stað bara mjög nýlega og hafði sjálfur einhvern veginn aldrei þú að menn ætluðu sér að fara í uppbyggingu á hringum ég hatt eitthvað eins og auðljótt að það væri ekki góð staðsetning og eftir því sem ég skoða þetta betur og rýni þetta meira því samfærðari er ég það að þjóðin á skilið mun betra heldur hann að fara í það að sauma við gamla spítalann fleiri byggingar, gríðalegt byggingarmagn á miðri umferðari liði hringbraut og okkar bara það snýst ekki gegn hringbraut, hún snýst það að við byggjum besta hugsanlega sjúkrahús á besta hugsanlega stað á höfuðborgarsvæðinu til framtíðar, við erum að byggja til 50-60 ára þetta er dýrasti vinnustaður á Íslandi og þetta er mesta fjárfesting sem ríkisjóður leggur í á næsta áratugum og við getum ekki alltaf að gera það öðruvísi en að fara allar leið í mál. Að þú skrifar á Facebookasíðuna Hermann, það sem að þú varst að rýna í þessa auglýsingu og varst að greina hana, hver var niðurstaðan eftir þá yfirrið? Já, sko, efnislega finnst mér orðið mjög lítið rök, þess nú varst mest einhverja samgöngum miðstöð, eitthvað vísindaþorp í Vatnsmýrinni og það er aldrei minnst á sjúklinga eða aðstandendur eða þjónustu og það hlýtur að vera röng forgangsröðun og ég eiginlega hitti ekki nokkurn mann sem að segir það er engin kostur betri en sá að hafa spítalan og hringur. Það sem að mér finnst ráða ferðinni hjá mjög mörgum er það að það er búið að koma af stað fjárheimildum til þess að byggja á hringbraut, það er búið að vera hanna og tekna og skipuleggja þetta í mörg ár og óttin við það að það tefji síðan allt ferlið að vera horfið frá þessari staðsynningu ræður fyrir flestra og það er bara röng aðferðafræði til þess að taka svona stóra ákvörðin Landsmenn hafa ekki verið spurðir? Nei, landsmenn hafa ekki verið spurðir ég heyri áhyggjur allstaðar að sjúkraflutningamenn af Suðurlandi að Vesturlandi og víðar þeir segja að það sé takki jafnlangan tíma að komast til borgarinnar eins og í gegnum borgina við ætlum þeim áfram að þræða sig í gegnum ókleifan umferðamúrin á hinnbraut og ég held við séum bara á villigötum og ég held að allir sem vilja láta sér máli varða eigi að rísa upp og tjá skoðum sína á þessum máli. En það eru eins og við komum inn á hér áðan einhver smá aukvisa sem að skrifa undir í þessar auglýsingu. Þannig erum við að tala nýju fyrirverandi heilbrigðisráðherrar úr fjórum flokkum. Það er núverandi landlæknir, borgarstjóri núverandi, borgarstjóri fyrirverandi, Jón Gnar,
Þarna er Jóhanna Sigurðardóttir og Geir Horti fyrir undir forsætisráðherrar. Já, þetta er allt prýðulegt fólk. Það er ekkert út af það að setja. Það góða við þetta verkefni er það að Landspítalinn á enga andstæðinga og alls ekki okkar hópi. Hann á bara velvildamenn. Við höfum kannski meiri svona, ef að segja, framtíðarhugsun í okkar nálgun á þetta og metnaðarfyllri. Við viljum ekki sætt okkur við það að það veri áfram starfsemi í 70 ára gömlum húsum sem öll eru úrælt og ónýtt. Við viljum bara byggja nýjan spítala, hagkvæman, glæsilegan, það sem frábær þjónusta og besta aðstæða sem hægt að fá fyrir aðstandendur og sjúklinga. En tekur ekki undir það með þessum hópi að það að hætta við þessa staðsetningu núna, að það komi til með að senka verkinum svona 5-10 ár eins og minnst þér á? Nei, það er langt í frá. Það liggja alveg fyrir plönum það að þessi spítali sem á að byggjast núna á Hringbraut muni taka svona 8-9 ári byggingu og það sami tími og ný spítali og nýja stað myndi taka og allt það sem gert á Hringbraut mun nýtast mm-hmm. og ef við munið eftir nýlegum upplýsingum það að það mun vanta sko, mörg þúsund sjúkrunarými þegar að fram í sækir það mun vanta elliheimili það mun vanta fullt af aðstöðu fyrir fólk það er engin verðmæti sem á nýtast á Hringbraut þetta fólk fyrir að muna það líka. Einmitt. Hermann, þú þekkir vel til í atvinnulífinu og þegar að svona byggingar, hvað sem það í enga eða ríkiseign eða ríkisforsjá, þessi ákvörðun til á mjög löngum tíma. Er þetta ekki eitthvað sem að við getum lært af hvernig á ekki að komast að niðurstöðu? Með fullri virðingu fyrir hvori fylkingunni menn eru í dag. Já. Þetta tekur óra langan tíma. Ég held Þorgeir að forsendurnar hafi kannski aldrei verið réttar. Það hefur alltaf verið að rýna það hvort að það sé rétt að byggja við Fossvog, hvort það sé rétt að byggja við Hringbraut. Það hefur aldrei farið í svona alvöru rannsók. Hvernig það myndi koma út að byggja bara nýrri lóð það sem engin starf sem fyrir og kosturum við það sko, sem dæmi er það að ef það eru farið framkvæmdur á Hringbraut þá verðar þar sprengingar, vinnuvélar, smiðir, háaði, læti, rík og drulla í næstu 5-6 árin það sem allt okkar veikasta fólk er það mun líka valda miklum erfiðleikum í umferðinni það er svo margt sem mælu með því að við stingum niður skóflu á nýrri lóð og byggjum nýjan og glæsilegan spítala á besta stað, að ég alveg viss það að þegar allar þessar staðreyndir eru dregna fram og þá munum mjög margir komast á þá skoðum. Og við höfum engan áhuga því að tefja þessu byggingu við viljum hraðin. Já, eru þið með einhverjar staðsetningu í huga? Nei, við viljum bara að sérfræðingar mæli hérna annars vegar byggðaþróun og hins vegar umferðarþungan og svona flestir þeir sem er búnir að gera einhverja mælingar, þeir benda á svæðið sem liggur einhvers staðar frá Elliðaám og út að Vífilsstöðum, að þar sé svona miðjan á höfuðborgarsvæðinu og verði það næstu árin. Þetta gæti verið þess vegna austar af Keldum eða einhvers staðar svoleiðis. Þessi hópur hefur engar sérstaka staðsetningu í huga. Hann vill bara fá besta hugsanlega stað fyrir svona spítala, stað þar sem hægt að stækka í framtíðinni. Þú stækkar ekki Hringbrautina meira heldur en þessi plön gera ráð fyrir í dag. En þjóðinu mun fjölga og við munum þurfa að stækka. En hefur fólk ekki bara áhyggjur af því líka að við erum þekkt fyrir það að geta aldrei komið okkur saman um neitt skapaðan hlut? Að ný staðsetning er þið bara enn eitt bitbeinið? Að menn myndi ekki vera sammála um það? Menn hafa nú talað Vífilsstaði og menn hafa talað uppbyggingu við gamla borgarspítalan? Já, ég held að þetta sé þannig mál að það vilji allir Íslendinga, bæði þingmenn og aðrir, fá sem bestan spítala fyrir alla landsmenn. Og ég held að sé engin ágreiningur það. Benni. Og hvort hann stendur hér eða þar á að ráðast einfallega af staðreyndum, ekki tilfinningum, ekki tengingum við einhver algjörlega óskilt mál og alls ekki við skipulega Reykjavíkur borgar, það er ekki taukaatriði. Spítalinn þarf að vera það sem sjúklingarnir og aðstandendur hafa mest að gagnið á honum og hann á að vera þannig úr garði gerðu að stór starfsfólki geti ekki fundið sér betri vinnustað. Mm-hmm. Hermann Guðmundsson, kæra þakki fyrir spjallið, skulum vona að það fari fram bara opin og hreinskilin umræða þetta. Þetta er ekki eins og þarna séu bara tveir menn eða tveir manneskjur að skiptast á textum í auglýsingum. Þetta er stórmál og þetta varðar okkur öll. Það nú málið. Þetta er stærsta málið sem við erum að fara í gegnum á næstu árum. Takk fyrir þetta, Hermann. Takk.